oi le kai mi a o tu nai e te le yo ma fa tanga amen me se sen ka ku paia amen ai wa fa tau o kai mi nga o kai mi nga sa ka ku pa penga o nga ya sa kan amen o me u mai pai uma me pa penga o nga ya sa kan amen ai ona ole an lopo le tua wa vina mai Yesu ke viso ina ia le pano oi le pano au ai Maliu Yesu ke viso pa tawina oro na soto e to tongi ai le sala lea e to tongi ai amen praise God hallelujah ale wo uma lo fa ka wo soto Yesu le wo iko kongo fa o kanga amen praise God dia dari hallelujah ele tiko ngai lu fu lima fa fa fitu lima lima. A slave could not be released from his bondage by someone paying the ransom price. Ele ma fai o aso ia a le paying kuai e iai mo a koyo o na vai passar mo o slave. Polonga o le polonga. Ele ma fai ngala na releasing se polonga se longa ko kongi le kupe. Se longa fa kau. Amen. Menga pe fa como me ai fa ka mo polonga nga so ai pia mo so ka vingi pia mo se se fa yo pe au ya nga lu le city alu me fa ka polonga ia fa ka mai ia onga fa ka le ia ngo vidis me dan ka kala mai amen me nga fa Yesu o ka ko nga fa polonga inga ka ko li ki apolo amen ai pe ta yo Yesu Kristo wo ia fa pe na ona o ia pena ona se tongi de tau mo oe ma mo tatou amen bi ia le tua ese ka un kapri sangata ese lo ka ka pai de sangata ese lo tau mo ta i ko pai dei ese yo lo pa lo ka ese lo ka ese foi lo pa lo ka amen e fiu e pe ko ole ali ole amen ya ke o so ai ole amen ese ka ko ai ole tau ole ma si anga na le toto is creature the power of the blood of Jesus nearly 2000 more than 2000 years ago he died for you but the power of that blood amen of Jesus ale we sa ko fa ukanga amen. Le way lo go mangalo ngasala in the eyes of faith. Le way lo go mangalo ngasala onga ole toto o Yesu Kristo. Amen. Amen. So Jesus died for my sins and paid the price for my redemption. Amen. Hallelujah. Ele ko Maliu se moa. Ele ko Maliu se pe au moa. Amen. Wa Maliu Yesu. Amen. You are no longer the slave of Satan. Amen. Amen. Through Jesus, we are reconciled to God. Amen. We are reconciled to God. Wa pa penga o koe a mai cha to o le dei me uma. Amen. O ko le me uma o le se me fa le kongo le se me lo pa le ali o ka male me fa le vai le me ko ku pe e me ka o fa le reconciliation of account inga pa le ni uma o wangi e se me fa le kongo o wangi se me o la es yoki sa oli o kala sekia lo kala pe ku amen. O le mea le nga pai a Yesu, o reconcile oe ma le atua, o whaparengi oe, amen. Praise God. O mai Yesu a wangasala, amen. O kukongi, o ese, soro ese. Ia mai le wha a pengaunga, o ngā haile mea le ia pia mai le tua ia te oe. Amen. So sa kautena, ele ma painga pia ma aia o mai mea, mai langa statement, amen. So ele pia vai la Yesu ya pe mo mai.
amu o yung e fali kung pa lengi uma me. O me nga sa Yesu pai reconcile ka ko mo le tua. Amen. Praise God. Roman 9, since we have now been justified by his blood, amen, justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? For if while we were God's enemies, we were reconciled to him, amen, while we were God's enemies, we were reconciled to him through the death of his son, Jesus. Ora Maliu Yesu ngam pa ye ka mau le pa ngone ka ko e ka ko ki ko yo pa ka sem ka ko yo ya tua. Mai ana matanga nga kuri ese ka ko e le ko is ka ko right le is ka ko mo ka ko yo ai olu e le ona pa ka ko fo ye pa ka ngai chena. Amen. Hallelujah. Ai ora Maliu o Yesu Kristo. The devil is son. How much more having been reconciled shall we be saved through his life? Amen. Not only is this so, but we also boast in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation. Now we receive reconciliation. Amen. Kako wola ai. Ya ola yola pa lengi e malia tua. Amen. Lewa ole dei me uma. Amen. Ole koe ola kako mule ngasala. A wola tatou ile patu tua ona o so o Yesu Kristo. Wa paia e le tua e le lenga mo i taua. E ala ia Yesu Kristo. Amen. Amen. Okay, lo wala vai ile. Amen. Ai si me ai pa penga onga. E vinga ile the power of his blood. His blood has the power to redeem. Amen. His blood has the power to redeem. His blood has the power to transform. Amen. Le wasu ye lo langa. O no to Yesu pa malingi no mo o ma le wasu ye o. Transform maluka lokanga ka leanga. Lokanga ka pa longa ka. Ida tangata pia ye tua ma pau nga lau ta leni ma pau nga o to tono e ngal benga le tua. Asa ono le mana o le toto le o Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. His blood has the power to give life. Amen. There's the power to give life. Amen. By his stripes we are healed. Amen. O le mana na ma le power na le toto Yesu Kristo. Amen. His blood has the power to heal and protect. Amen. To heal and protect. Praise God. Hallelujah. I always pray to cover me, to cover my family with the blood of Jesus. Amen. E whaalongo mai dori ki a polo, whaalongo e sakangi o lewa e whapengaonga declare the media o le sausauina po le kawaina o oe manau whanau o mea tō tino manau whale i le toto o Yesu Kristo. Amene e ke mū sakangi e le mapai o koe sau e laka mai pe paise mea i lo ainga. Amene pe e tani tonu ai ma e whātua i le mana lea o le toto o Yesu Kristo e pui atu e. E pui atu e. Amen. Lea ngai lolo lea sakangi. Masakangi le tua. Anga e ave e sea le mea lea pui ai opu. Amene. O le walawango ngale ai opu. O le walawango pai opu ya oi. Amen. Le banga ti ena ka opu. Amen. Asia, langa there is a hedge. E le malu, e le mea lea. Amen. Le pui ai opu. Amen. E kalesia ia e whaonga mea i o tispa ia. Amen. O polo misi a lea tua. Amen. E te whaonga ngai runga inga, te whaonga ngai no whanau. O mea tō tino, so se mea kia ngwai. Amen. E runga o wala. Amen. Decree and declare the power of the blood of Jesus. Amen.
Praise God. His blood has the power to deliver. Amen. Pula sa ma ke mongi, pula la sa me ke papenga. Amen. Ke pakongua do in his work was Kristo and by the blood. Amen. Hallelujah. Ke mu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ole upunga mo tato. Nei piaci. Pero oia tu la matanga. A umi se la unga, a yese me tasio la unga o e tapia. Amen. Bi ele tua. And that's the reason why Jesus died. Amen. Why Jesus died. I say, it is an anasala. Then I'll go back with my mori from Simonga by my o te mama o maritoto le tangata. It is a reason anasala. Amen. Why? Then why? Why did he die? That's all right, mate. Tiro pua le tangata. Ma pau pau e le upo le tua le piapi. Ma pau pau e i le tua. Ai se a na Maliu a Yesu Kristo. E tali lava oe ia le na pesili. Ai na Maliu Yesu Kristo ono awang sala mo mga sala. Ono le alopo le tua ia toi ina ia toi au mai le tangata ua pa u le angasala ia fa tasi le mamalu ia tatu maua le ola e pa wau. Hallelujah. Au suina na au le pese. Hallelujah. Ngona la ba o le api nei. E se mai mo la unga te pia tu la ai. Pa bea tu le tua. Mana mia le pa mano le pa saulo tonga, mana mia le pa manga longa le tua. Ya te o o te mi nei. O lo api nei. Yesu Kristo be Maliu paola e o mai na piapi nei e te lei pai da na pininga e te lei pa pea su le ali e tua be Yesu Kristo Maliu paola lo bona o lo piapi nei o lo piapi nei te sawai e fa mau tu le do ma tanga ma le tua
Inoa si 5 minuti o lo sai fuori lo manai. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Now he had to I made money or I'll tell you to lay at a year of I found wrong when I put my young what tell you there too the man that also if you know the salad our women of Talia to be at a so lovely fine. I want to auto at the oil and Calicia. Say, oh, you carry 2 years more. Elise Melly, Elise Metele at a I'll tell you at a I'll tell you a factor too. I'll eat a finger. It's a lot more than they have. To that tour, on my malu, on the matter of you. Say, in my oil, say, in my yard. Say, if I tell you, I'm feeling out of the tomorrow. If I'm my in a tattoo, I on the church. A tattoo man, a tattoo air, and a tattoo Fabia. Oh, yeah, with an atta. Woman, not to my idea, no let to as we call the name of the Lord. Our man, not a channel of freedom. That's all we have to do. John, well, it was all a day of our tongue, I let one more. Now, but I will swap for any reason, every song. The following eye, let my tongue stop. In a Salomon, when you want to yet a year, with a bear to yet a year. 5 times on a follow tongue. Hallelujah, hallelujah. The tallow in your way. I was I to find the Reynolds, man, all the yellow Lotu. Somebody
God commanded his love towards us. Even that, when we were yet sinners, Christ died for us. Much more than being now justified by his blood, we shall be saved from the wrath of God. Our celebrate tato. Amanatu mai oia mo on mo. Me tato mo wal fa tanga le tua. Le oi tato le to santa tia le to sisi. A tu la nei fiafi. Se taso te mo le tu na toi lo na ona ya te ia. Na si fola palo a anga e tu pela fenga lana mo ini pe. Si fola a lunga. La fa ia le talo mo fa tanga le fiafi. La to mo foi lo mai mo mai. O wani ngalo ya te le popo le a o le tu. E pa ia tu lava le mea o fa pe ai ai le mea fiafi. A tu fa mo tuina le fa tanga le tu mo ai. Lai fa te tai upo le nei taro le ielo o tu. O loa o te ngata sa. O fa longo i la upo. O la ngona lo walofa. Fa fitai o le tanga. Ili tape naina i auroma ario. A lo lava totu pai. O le nei tuasu. O fui natu lo ola ia. A fio mai i tutoru ia kia. O te vene o mo ali i mo faola. Fa te tele Yesu. Tu fatasi lo au avasau pateli ia ia mo fio. O fa forma karo atu la whana. O nato oma ni whaia le talo o mātua. O wha maoni o ero mātua. O mātua te talo. Ta peno lato ono malsaifua. E lato mo se mawhitanga mavala lata ia te o ero mātua. Sa ili lau fionga i lau upulo mātua tua. Ma mawhitanga ia la talo. Vi inga i lava ia te oe. O se manaonga whakajole na ia fiafi. Whapeatu ia te oe. Ia ilo wa tu oro ia ile mene. A whaina ia whaia ilunga kāle vario. O lo o mai le mana matautia lea. E tali ia te oe. O le alamalo whawhi tau. E tali ilo wa tua ia te oe. Ana whate tei upo le nei talo mai whapeatu le li ilo wa tua. Nau nau lo roto. I toi whawhau le tā mawhita. Ala lo Maliu keriso. Lo wala lea mo oi. Aulo yelo mana o ma. O te tui na atu I la wafia. O la te talo o tua. O te whaatu o tua. O te tali tonu. Mane mauti no I a te oi. O lo yele tali la wafia. Angalele mai. Tali alo mana o. O pala aulo swafa Yesu keriso. Na alanga fatasi la fana wale tua.
So to fata silo altar sa pati atia. Ya so na fata dia le chuo de uma. Ya la ya ke visto. Ya so le na langai nai le manu malo. Mata uai le tato le ke visto. O ya la vole li oli. O ya la vole tu po tu. Amen. O ya fai fina ngano le chuo le tama. O fata nuina no na fina ngano. Fa mai le suafa la vale fa so fai nai o ya. Esilia tu sei si la sua. Esila vai sei si ngoa. Le suafa la balea. E I foi le langi, ma le langi, la lo I fo le nei lo langi. E to turi ai tu li vai. Ta wela no fai ma. Hallelujah. Amen. Ele ai se tangata. Ele tau tango le suafa lea. A foi ele tonu le tangata. E ele aso e filo e ai ma le chua. And then he will say, surely he is the Lord of Lords and he is the King of Kings. Amen. One day, every eye will see the glory of God. Amen. Because we have faith in God and we believe that he never changes. He remains the same yesterday, today, and forevermore. We're going to shout that name because that name, the devil trembles. Heaven, listen, backs you up, the man and the woman of God. Knowing that heaven is with us. Hallelujah. As you go forth from tonight, that name is with you. That power is with you. Power is the ability to get results. And no other name that will bring results on earth. Just the name of Jesus. Hallelujah. And no other peace on earth but the name of Jesus Christ. And all the name will fulfill the desires of the heart of man. But the name above all names, and that name is Jesus, our Lord and our Savior. The one, and the only one that stands between man and God. The one that fulfilled the promise of the Old Testament. And he walked the earth, feel the way you feel, and answer your need and say, I am the one that is for you. Because he holds the power. He holds eternity. He knows the earth. But knowing your destiny is not here. Your destiny is here. Because he holds your future. Just carry him with you. Jesus in the dark. It's given you the authority to use the name. Hallelujah. For my family. For your family. For your friends. And for you. Hallelujah.
You have given the authority to use this man. And no one will ever stop us. Not even the politicians. Not even the high places. Not even any man but you, the Son, daughter of God. You have given the authority to stand in the name above all names. I'll see you out of my yatea. To Maliu to Lotu yatea. It's how long a little matter of the year. Safa peona fata fato anga etena tama alena fai uma il fato anga getsemane le fayele loto le tangata ile amata mo ala tamulo na lu o keriso na fa peana ai awone ifaya lo loto ai faya le fina o mato lo loto tu ona o ina fina ngalo le tu le melilo le se ya o mai le tangata ilona tulanga te taona yai e peona yai le amata le mato fa feta ya te ai o le vi inga ya te ai o le fa manu ya te ai o le aleluia male e a oe le i kariso e fa ya te ai o e fa ya le taulanga o mai taulanga o e na malia e le filangalo le tama o matou whalongolongo i mena tape na ina e hana ilo Maliu le keriso le ne ia fiaf o na matou whape ane le o ai tau le tangata o e manatu mai ai e moni a o anga sala pe le tangata na e manatu mai ai ina ia le o i matou nonga malto sao le tu o matou walau e tu mawa tu lava ia te o matou fa fo le matou vi inga ia te o matou tua ma ia tu ia te ai se ia pale oi fa e ina oi le tua ma ia tu mau ia te oi a wa oi fa ia te tas o oi lava le lo ma le keris matou tu fa fo ia tu matou vi inga matou fa beat ia le se ia o fa
mato loto o Maliu ia te oe. Awa oe e ngate mamutai le mana o le tingata. Whawhila e mana o ngā lau whanau. Wa au muli au lau o fiolo mato o tua. Whamanu e tele lau o ona lo mato o tua nā la mato whina ngalo le nei a whiafi. Whatumawina lau whaunga. Le mana lo mato ia le poto mal whaalinga. E whaelo ai pia lau whina ngalo. E mato mana tua le whaunga le nei vai asu. E taulanga e umai ta. Na o sia o lo mato o tua soifua. Mo le tangatanga. Salon mato tutalo. Le loina I mato pe atu ua le menei. Le toto lea na la ungaina le nei a fiafi. Ia sausauina ia o mato ainga. Sausauina ia o mato whanau. Sausauina ia o mato mea tōtino. O mea unga le auia lo mato lia lau whanau. Le whai unga le nei vai aso. Ia sausauina le toto pa ia le toto le whengainga. Le toto lea lo mato le ia. Na whapea na Maliu ai o mato. Wala mato tatalo. Tato ma oi tula. O tutoyo le nei tuas. Ale mato walau. Lau whina ngalo whaasino lo mato ies o mato te tai lo mato mai lau whaamalo lo mana. E lunga lava lea ia te ia. O monga o mato loto. Whatu mawina tato mawhtanga mawhana malaufi. Whapeani. Ana lea ia wai. Ana lea I lau whio. Mato te lea. Moi moi ola. A wao oe ke risol mato wha. Le mato balago. Tato ma oe lo mato o tua. E la wale tua le le tua le tamane, tua le tua le ngana sa. Ai la langa le te tele wha ngau le tua le ne tuaso. Amen. Ia, si lunga lo ao le o tele mai. Tasi lua tolu. God be the glory forever and ever. Amen. Ia matua alanga ia langona mai le tia apolo lo leo o whai ina le ne fef. 1, 2, 3. To God be the glory forever. Amen. Love you, may God bless you, man. God is good.